Kalau ibu itu batuk ya, pernah batuk berdarah gitu. Terus saya suruh periksa ke dokter, katanya gejala kayak paru-paru ya. Terus saya kemarin menyarankan Depensa, saya kirim Depensa ke sana. Ibu minum Depensa itu udah berkurang, udah nggak batuk berdarah lagi, udah nggak. Jadi kayak di kampung itu orang kalau tahu penyakitnya lebih takut gitu, makanya nggak mau yang cek yang berlebihan tuh, ya udah asal tahu udah ini pokoknya gejalanya begini udah langsung minum obat gitu kan, minum Depensa aja.